Maniga Pusata Usita Pekantana Dibiti Lo to get it. I see a homeboy. I see a home sheet, a yeet week on it. Trivita. People are ye, my body. Tagarasia. Punjanga Mia Piatariha. Even at the Bawajava. Pekantana Devero. The Shainu Tuara. Alemia Piluta. Yuti attack Louis the Low. That will let Piluta Saravadi. David Muni Puntavara. As you put to Jetty, Mania Logan at near God, Yuti attack Louis James Saravadi. Pekana David. Era Saruna let me bounce up with a Yoga. Chukwe ayo pola rane to be in it. Yuti attack you me the low body. Aya Panso be shumated. Turuke swimming at the Lusovara. Erana Padavido Ayami Panso Yaraha. By name was you made the album. Pinya Piedwa, Pinya Bumi Pipos, Rabjoga. At the low Yodi attack you the low. That was Malone, I was a Tinsha Polade, Iowama, Kilida, Udoi, Kilida Bumi Piedwa. Era did Yoga. Kurega Machumida Yuna Canary Poma Kilisa Bumi. By name was shooted Yuna Diari Poma Pinya Bumi Shida. Eradini Celebiro Saruna let me bounce a bit. She need to be a woman. The commentators have given or say that Satipatthana, the foundations of mindfulness, should have an extraordinary or outstanding quality, or should possess an extraordinary, outstanding momentum, and the foundations of mindfulness should be of a good quality. And this indeed makes sense. And the various meanings of the term pakandana were explained, namely, first of all, to rush towards the object with momentum, with force, with strength. And then, furthermore, to urgently, hastily rush towards the object. And then the third aspect of pakandana is to capture an object by sudden attack. Now, yesterday the various meanings of pakandana, of rushing, leaping, were explained from a theoretical as well as practical point of view. Now, as soon as an object of observation arises, a meditator should attack it and then capture it. And this the Venerable Sayadaw, and then the Venerable Sayadaw explained that if one does suddenly capture an object by sudden attack, then
one will be in the field of wisdom, Panya, Bhumi. On the other hand, if a meditator cannot capture an object by a sudden attack, then the mental defilements will arise first, before the mindfulness, and then one lands in Kilesa Bhumi, namely the field of mental defilements. And the Venerable Sayadaw also explained that in the absence of mindfulness, Kilesa Bhumi is present, and in the presence of mindfulness, well, Panya Bhumi is present. Now today, this topic will be further dealt with from a theoretical as well as practical point of view. မိမိပိုင်ဥယျာဉ်မြေထဲမှာအဲ့ဒီဥယျာဉ်မြေကိုအကျိုးရှိစွာအသုံးချပဲနဲ့ပြစ်ထားရဲ့ပေါင်းပင်အမျိုးမျိုးတွေပေါက်တယ်လို့မိမိယုံနာခန္ဓာမှာလည်းပဲအကျိုးရှိအောင်အသုံးမချတတ်လို့ရှိရင်တော့ကိလေသာအမျိုးမျိုးတွေပေါက်တာပါပဲမိမိပိုင်ဥယျာဉ်မြေကွက်မှာအကျိုးရှိစွာအသုံးချတတ်လို့ရှိရင်အသုံးကျတဲ့အပင်အမျိုးမျိုးတွေဖြစ်ထွန်းလာသလိုပိုင်နိုင်စွာရှုမိတဲ့အာရုံပေါ်မှာလည်းပဲပညာဘူမိဆိုတဲ့စကားမှာပညာကတစ်မျိုးတည်းမဟုတ်ပါဘူးအမျိုးမျိုးပါပဲယုံနာလေးပိုင်းခြားပိုင်းခြားခွဲခြားတည်တာတစ်မျိုးကြောင်းကျိုးဆက်တည်တာတစ်မျိုးစသည်ပေါ့အမျိုးမျိုးပါပဲပညာအမျိုးမျိုးတွေလည်းပဲဖြစ်လာနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါမနေ့ကပြောသွားတာကတော့တမညာလောက်ပဲပြောသွားပါတယ်ဒီနေ့ပညာဆိုတာအသိလို့ရိုးရိုးပဲပြန်ပါတယ်အမှန်ကတော့ပအကွဲထူးထူးခြားခြားတနည်းကွဲကွဲပြားပြားရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြတ်ပြတ်သားသားဆိုတာပါလေသိခြင်းလို့ဆိုပါတယ်အသိမှုလို့ဆိုပါတယ်ဒီမှာအဲ့လိုထူးခြားခြားသိမှုတွေဟာတစ်မျိုးတည်းမဟုတ်ဘူးတစ်စင်ပြီးတစ်စင်ပဲအမျိုးမျိုးပဲခြားခြားနာသိတာလည်းပဲအမျိုးမျိုးပဲအဲ့လိုသိပုံလေးတွေဒီနေ့နည်းနည်းစပြီးတော့ပြောကြည့်ပါမယ်If one possesses if one does not take care of one's own garden plot, and one just neglects it, and one is not putting it to good use, then plenty of weeds will arise. In the same way, if one neglects one's body and mind and the objects arising in it, and one does not put these objects to good use, then many kilesa weeds will arise. So, in the case of one's own garden, if it is put to good use, then it can be highly beneficial. The same thing applies for the objects arising in the body and mind. If they are used properly, then it will be beneficial, and one will be in the field of wisdom, Panya Bhumi. Now, there exists, or we're talking not only about one single type of Panya, of wisdom, but rather of various kinds of wisdom. Now, yesterday this was explained in a more general manner, and today the Venerable Sayadaw
will or would like to explain on wisdom panya. Now, panya means clear-cut, distinct, discerning knowledge. And once again, it's not knowing only. It's not only one type of knowledge, but many kinds of knowledge. And such kind of discernment will be explained starting from today. ဘုရားတတိပဋ္ဌာန်ဥပဒနာနယ်ထဲမှာတည်ကြတဲ့ဆိုးစကားတစ်ခုရှိပါတယ်။အဲ့ဒါကတော့ဖြစ်ခိုက်ရှုမှသဘာဝမြင်သည်ဆိုတာပေါ့လေ။ဖြစ်ခိုက်ဆိုတဲ့စကားဟာစကားလုံးလေးကကျင်းပြီမယ်လို့အမှန်တန်ကျေပြတ်ပါတယ်။ဖြစ်ဆိုတဲ့စကားကိုစကားနေရာမှာမြင်ထိုက်လိုက်လို့ရှိရင်မြင်ကြိုက်ကြားထိုက်လို့ရှိရင်ကြားကြိုက်နားထိုက်လိုက်လို့ရှိရင်နားကြိုက်စားထိုက်လို့ရှိရင်စားကြိုက်ထိထိုက်လိုက်လို့ရှိရင်ထိကြိုက်ဖောင်းထိုက်လို့ရှိရင်ဖောင်းကြိုက်ပိန်ထိုက်လို့ရှိရင်ပိန်ကြိုက်ထိုင်ထိုက်လိုက်လို့ရှိရင်ထိုင်ကြိုက်ပေါ့လေစင်ရလျှောက်တဲ့ခါမှာလေကြွထိုက်လို့ရှိရင်ကြွကြိုက်လှမ်းထိုက်လို့ရှိရင်လှမ်းကြိုက်ချထိုက်လို့ရှိရင်ချကြိုက်ပေါ့လေရက်ထဲလို့ရှိရင်ရက်ခိုက်ပေါ့လက်ထဲလို့ရှိရင်လှဲခိုက်ပေါ့မျက်တုံခတ်တာမျက်လုံးပိတ်တာအဖွင့်တာအစပေါ့အသေးအဖွဲလေးတွေအစအကုန်လုံးကိုယ်ရဲ့ကဖြစ်တဲ့မြတ်ကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးဟာတွေကိုဖြစ်ဆိုတဲ့စကားနဲ့ခြုံလိုက်ပါတယ်အကုန်လုံးဒီထဲမှာပါသွားပါတယ်မဟာသတိပဋ္ဌာန်တစ်သုံးလုံးပါသွားပါတယ်အဲ့ဒီဖြစ်ကလည်းဖြစ်ပြီးနဲ့ဖြစ်လက်တဖြစ်စေဒါတွေရှိပါတယ်ဖြစ်ပြီးကတော့လွန်သွားပြီသူကတော့ပြန်ပြီးတော့တတအားတွေးဖို့ရတော့သိဖို့ရတော့မဖြစ်နိုင်တော့ပါဘူးမဖြစ်သေးတာလည်းမသိကြသေးဘူးဒါလည်းပဲမသိကြတဲ့လို့ကိုလည်းပဲရှုလို့လည်းမဖြစ်ဘူးဖြစ်စေဖြစ်ခိုက်ကတော့သိကြတယ်တော့ဒါမလို့ခိုက်ဆိုတာဖြစ်တုံးဖြစ်စေပြစ္ဆုတ်ပန်ကြကြပါလေတော့အဲဒီမြင်စေကြားစေနားစေစားစေဒီလိုဆိုရပါတယ်အလွယ်ဆုံးပြောလို့ရှိရင်တော့ဖောင်းစေပိန်စေပေါ့လေတော့ဖောင်းတုံးပိန်တုံးပေါ့လေပူရူနွေးနွေးအဲ့ဒါကိုရှုရပါတယ်ရှုတယ်ဆိုတာမှလည်းဟိုတော့ပြောခဲ့ပါပြီအားအပြည့်ထည့်ပြီးတော့ရှုရတယ်ချိန်သားကြိုက်စီအားစိတ်ဆိုတာပါလေဟိုကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းပေါ့လေတစ်ချိန်တို့တော့ဟုံးလို့သွားရမယ်မြန်မြန်တွတ်တွတ်ချဲချာချာလုပ်ရမယ်ရုပ်တရက်လူယူတိုက်ခိုက်ယူသလိုပေါ့လေကတော့ပါအောင်လည်းပဲအထောက်ရမှာဆိုတာပေါ့လေဒါကြီးအဲ့ဒီလိုလုပ်ပါများလို့ရှိရင်နောက်တော့တတိတွေဖြစ်လာတယ်တတိတွေကောင်းလာတယ်တတိတွေကောင်းလာလို့ရှိရင်တဘာဝသိလာတာပဲအရသာတဖွဲပေါ့လေနေ့စဉ်စားတဲ့အစားအစာတွေမှာကျူချင်းစပ်ပါအငံခအရသာ6ပါးလေးပေါ့လေအရသာတဖွဲပေါ့လေကိုယ်ပိုင်တဘာဝလေးတွေသိလာတာပဲဒီမှာအဲ့ဒါကိုပြောပါတယ်ဒီမှာဒါတော့ဖြစ်ခိုက်ရှုမှသဘာဝမြင်တယ်ဆိုတော့ဖြစ်ပြီးရှုလို့မမြင်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့ဖြစ်လက်တဲ့အနာကလှမ်းပြီးတော့စိတ်ကူးနဲ့ရှုလို့လည်းမမြင်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့ဘာဖြစ်လို့လဲမသိကြဘူးဘုရားမြတ်စွာမသိကြတဲ့လို့တည်ဘယ်တော့မှမညွှန်ကြဘူးလက်တွေ့အထုတ်ပြီးဟေ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့သိကြတဲ့နီးတာမြတ်စွာဘုရားမိတ်ကြပါတယ်တော့အဲ့ဒါကိုတော့ယောဂီများသိနာလည်းအရေးကြီးပါတယ်ဒီတော့စိတ်ကူးများတဲ့ယောဂီတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဖြစ်ခိုက်ကိုအရှိန်အဟုန်နဲ့မြန်မြန်ထက်ထက်ပေါ့လေရုပ်တရက်တိုက်ခိုက်ယူတယ်လို့လုပ်ရမယ်အစားအတိတ်ခါတွေပြန်စဉ်းစားနေလို့ရှိရင်တော့မရဘူး။နောက်ဖြစ်မဲ့အခြေအနေတွေကိုလည်းပဲစဉ်းစားနေလို့ရှိရင်မရဘူး။အချိန်သာကုန်သွားပဲအလကားဖြစ်သွားမှာဘာမှအတိတ်ပဲမရှိဘူးဖြစ်သွားမယ်တော့
တလားအာထုနှစ်လားအာထုနှစ်ပေါင်းနှစ်နဲ့ရှိပြီးတော့အာထုဘာမှဖြစ်မှာမဟုတ်ပါဘူး In the field of Satipatthana Vipassana, there is a maxim, a dead sure maxim, which says only when one notes and observes the presently arising objects will one see the true nature of the object. And though the word is very simple, presently arising, this comprises many things, many objects. Now, presently arising means that during the seeing, means at the very moment of the seeing process. It means while the hearing process is taking place, while we are smelling, while the tasting process is taking place, the touching process and the thinking process. Also, while the rising, falling, sitting processes are taking place. Furthermore, in the walking meditation, while the lifting, moving, and placing process take place. Also, while one is turning around, opening and closing of the eyes included, as well as other details. Now, all activities are included in the expression the presently arising objects. So this refers to the present moment, and it follows that by this expression, the objects of the past are not meant. And objects of the past are no more, and therefore they are not certain. In the same way, objects of the future have not arisen yet, and thus they too are not certain in any way. So what we have to look at are the presently arising objects, the objects arising in the present moment. So during the seeing, at the very moment of seeing, the very moment of smelling, seeing, hearing, smelling, tasting, touching, rising, falling, eating, and so on. And all of these presently arising objects have to be noted and observed with full force and with proper aiming. And as explained, one has to rush into the object with momentum and then with speed, and then capture the object by sudden attack. And if one practices in this way frequently, then one's mindfulness will become good, and with that one will come to know the true nature of the object. Now, for instance, in the eating process, while one is observing the eating process, one will come to know the 6 different tastes, such as sweet and sour, bitter and salty, astringent and spicy. And if one contemplates on the objects of the past and the objects of the future, then this kind of a contemplation is not certain, will not lead to certain results. And the Buddha definitely did not recommend what is uncertain. He recommended only what is certain. Now, as for imaginative yogis who easily get lost in imagination, instead of rushing towards the object, the presently arising object with
with a strong momentum, with good speed. Instead of that, they think of the future, they think of the past, and they're not in the present moment, and thus wasting their time. Such kind of meditators may meditate for a month or two, or for a year, or even many years, and they will not obtain any special results. အာဟာရတိုင်းမှာအရသာတစ်မျိုးစီတစ်မျိုးစီရှိကြပါတယ်။ရှုရှင်စပ်ပါအငံခါဆိုတော့အရသာ6ပါးရှိပါတယ်။တစ်မျိုးစီတစ်မျိုးစီရှိကြပါတယ်။ဖတ်စာအစရှိတဲ့တရားတွေမှာလည်းပဲတွေ့ထီခြင်းသဘောဒုစီဝေဒနာမှာလည်းပဲခံစားခြင်းအတိအတိတွေရှိကြပါတယ်။ရုပ်တွေမှာလည်းပဲပထဝီမှာဆိုလို့ရှိရင်မာကြောတဲ့သဘောအာဘောမှာဆိုလို့ရှိရင်အရေးပြောတဲ့သဘောဖွဲ့တွဲတဲ့သဘောခဲတဲ့သဘောတေဇောမှာဆိုလို့ရှိရင်ပူတဲ့သဘောနွေးတဲ့သဘောအေးတဲ့သဘောပေါ့တဲ့သဘောဝါယောမှာဆိုလို့ရှိရင်တောက်တင်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောဆိုတာပါလေအတီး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 ပေါ့လေရတာတစ်ဖွဲ့ရှိကြပါတယ်ဒါကြောင့်မျက်မှောက်တွေ့ရတဲ့ပရမတ္ထတရားတို့ရဲ့တွေ့ထီခြင်းမာကြောခြင်းအစရှိတာဟာအရသာနဲ့တူတာမဟုတ်လို့သူတို့ရသလို့ဆိုထားပါတယ်ပရမတ္ထသဘောတရားကိုအဲဒီဟာကိုရသလို့ဒီလိုတင်စားပြီးတော့သုံးထားပါတယ်တဘာဝဆိုတာနဲ့အတူတူပါပဲကိုယ်ပိုင်ရသလေးတွေရှိတယ်ရသဆိုပွဲကိုယ်တိုင်ပေါ့လေအရသာတစ်ဖွဲ့လေးတဘာဝလေးတွေရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒါမှာစဘာဝမှာကစတဲ့ဘာဝနှစ်ခုတွဲနေပါတယ်စကားကဘာဝဆိုတာဘဝတိတိဘာဝဘဝတိတိထင်ရှားရှိနေတယ်ထင်ရှားရှိနေတာဘလို့ဘာဝလို့ဆိုထားပါတယ်ထင်ရှားရှိနေတယ်ဆိုတာကအခုပူနွေးနွေးပြစ္ဆုတ်ပါကိုပြောပါတယ်ဒီမှာဖြစ်ပြီးသားထင်ရှားမရှိတော့ပါဘူးမဖြစ်သေးတဲ့ဟာလည်းအကြောင်းညင်ညွတ်မှဖြစ်မဲ့အနာဂတ်ဟာလည်းပဲထင်ရှားမရှိသေးပါဘူးဘုလောလောဆယ်ထင်ရှားရှိနေဟာဘဝတိဝိသတိဆိုတဲ့အတိုင်းထင်ရှားရှိနေတာပဲအဲ့ဒါတွေအယုံ nant တရားတွေပါပဲအဲ့ဒီယုံ nant တရားတွေမှာခုနစောစောဘင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းအာဟာရထဲမှာအရသာတစ်ခုစီတစ်ခုစီရှိတယ်လို့ယုံ nant တရားတွေမှာလည်းကိုယ်စီပေါ့လေအရသာတစ်ဖွဲ့ပေါ့လေသဘာဝလေးတွေရှိတယ်ဒီမှာတမိမိဤဘာဝထင်ရှားရှိနေတဲ့သဘောမိထင်ရှားရှိနေတဲ့သဘောဆိုတော့ကိုယ်ပိုင်သဘောပေါ့ထူးခြားတဲ့သဘောတီးခြားတဲ့သဘောပေါ့လေအဲ့လိုဆိုပါတယ်တော့အဲ့ဒီထူးခြားတဲ့တီးခြားတဲ့ကိုယ်စီသဘောလက္ခဏာလေးတွေဟာရုပ်တိုင်းနာမ်တိုင်းမှာပေါ့လေကိုယ်ပိုင်အနေနဲ့ထင်ရှားရှိနေပါတယ်အဲ့ဒီသဘာဝကိုသိရမှာပါ Every type of food has a specific flavor. One of the 6 flavors. So, sweet, sour, bitter, and spicy, salty, astringent. And the same then can be said of the objects of observation. They're associated with various feelings, and for instance, in the case of the earth element, Paṭavī Dhātu, its specific quality is hardness or softness, roughness. In the case of Apo Dhātu, the water element, it is fluidity, flowing, oozing. In the case of the heat element, Tejo Dhātu, the specific qualities are heat, cold, warmth, lightness,
And then in the case of the wind element, Vayu Dhatu, it is movement and support. So each of these primary elements has a specific quality. And because these primary elements are similar in this way to food, their specific qualities are called rasa. Now, then there's yet another Pali term that needs to be explained, namely sabhava. It's a compound term consisting of two parts, namely sa and bhava. Bhava here means distinctly existing, and this implies a presently existing object, presently arising object. And so this implies that it's not an object that existed in the past, nor is it an object that will exist in the future. Now, these presently existing, distinctly existing objects are our nama rupa phenomena, namely mind and matter, mental and material phenomena. As was mentioned earlier for food, that every food item has a specific flavor, so too all mental and material phenomena have their specific, their individual, their own type of nature or quality. And every mental object, every physical object has its specific nature. And this certain specific nature then needs to be known by the meditator. One way got Paṇḍitā Sayadaw. A pure Paṇḍitā pain body. That a me pinya diva. He found a chinyali, pain a chinyali, daleve pinya body, agara pinya core, menna body. Paṇḍitā pain we dialu soyare. One bite Paṇḍitā Sayadaw, dale pinya body. Paṇḍitā pinya. Chinya pinya, a me pinya body, the Madari Shiva. Erariga, Yamu tuyare. Sarasa, Yada the Pue, a sim hobo, Sabawa, the Bawa, a sim hobo. The Bawa Sigaro, Paune Kaitama, down like, ten like, slow like. Era Sarasa, Lepit, Sabawa, Lepit, a Turuve. Pene Kaitama, Lushara, Yuishara, what it was. Eraria the Bawa Sip. Eri the Bawa Siku dia olo. Paune a Kaitama, Pene Kaitama body. Paungai, Pengai, sure about it. Pikai sure, Paungai sure. Don't they look at the Bawa, Mianine? Pengai sure. Lucia, you share the bo, Pramata Siku Miane, Eragu Purava. Did the show Pongai being a shooter. Siaria Belubio Talet of the Uoli. Pong as a light shiny jar. Pong need only a levine light shiny jar. That levine mesra. Pong has only light shiny jar. Edulé Shabum Hobo. Papilule Soro. Pom got a Taurin Luchare, Pramata the Bawaye. Asale, a sonsura. To a chain cala pinape. Eddie Pina Gushuaram Hobo. To show Edilu Line Niro. A chain that Congarevoli. Bama the Bawa Mami Webshin. Maro Pomu Pehu. Pomu Pehu. Pomu Pehu, sure, madam. Any Pomu Pehu, the sure me object a sip. Pomu Sale, so object a sim hofu. Object Mohofu. Sure me Ayom hofu.
Thiên là đấy ai tu ba tu lulu thiên là đấy ai tu đó. Bề mu cả đã siêu mà, object sẽ về. Bề mu ở xa lại xong à siêu mà ai không. Lulu nào thiên là mà ai không. Tôi nói yogi, phong bề mu bỏ mà yogi siêu mà để sĩ biểu hóa giáo đạo. Cảm thấy xem nhà cái, bây giờ tầm yêu này bỏ đi. Phong mà lưu sĩ cái phong ra sao bây giờ đau chậu xong rồi thì lại bà đi lưu biểu ra bà siêu ya mà nè ở trên căn tập bị lại đó nè ở trên căn tập bị lại đó bề mu lại thùng lý lực mà siêu ya mà nè ở trên căn tập bị lại đó ai dùng được khu ở nè siêu quế ở nè rồi thì lúc tâm hợp bị ra mà không bảo thì rồi siêu quế nè tâm mà bị ra phong bề mu củaချိန်သားကဆရာစိုက်ပြီးတော့ပေါ့လေရှုခွင့်အာယုံနေနဲ့ရှုမှတ်ရမယ်ဆိုအဲ့ဒါတွေလိုက်နေတော့ရှုခွင့် object လွတ်တော့ပါတယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်အချိန်လေးကုန်ပါတယ်သူကတော့အဲ့ဒါမျိုးမှားပါတယ်ဘုံမီအစအလည်းဆုံးလိုက်နေတာမှားပါတယ်အဲ့ဒါလိုမှမှားဖို့လည်းအရေးကြီးပါတယ်Now, as for the rising, as for the abdomen and its the rising and falling movement, the word rising, the word falling is just a concept in the Pali language referred to as paṇḍitā. And then there is the shape or form of the abdomen, which is just another concept, paṇḍitā. And then there is the mode or manner of the abdomen as being either inflated or deflated. This is yet another concept in the Pali language given as akara paṇḍitā. Now these, the words, the label rising, the label falling, as well as the shape or form, as well as the manner or mode, these are not or do not represent the true nature sabhava. And the true nature, the true nature of the rising, for instance, consists in tension, stiffness, tightness, and so on. This is the sabhava or rasa of the rising movement. Now, when the falling movement takes place and a meditator understands the movement there, the relaxation and so on, then this again is seeing the true nature of the falling object, namely sabhava. And in order to know this very true nature of the rising and falling, we have to note and observe it at the very moment of its arising. And thus we come to see the true reality, the ultimate reality, paramatta. So it's no longer conceptual. Now, some meditators, supposedly because they're instructed by some teachers, intentionally look for the beginning, for the middle, or for the end of the rising falling movement. And the Venerable Sayadaw says one should not do like this. Why is this? Because the beginning, middle, and end of the rising and falling is just a time concept. It's just another concept, and it has nothing to do with the true nature. And by going after this time concept, time is waste. A meditator wastes his or her time, and nothing will be known in terms of ultimate reality. In fact, the rising falling has to be noted and
the rising and falling itself is the true object. And to make it very clear, not the beginning, the middle, or the end of it. Now, some imagine the rising and falling. This also has nothing to do with seeing ultimate reality. Now, for meditators to understand properly, the meditation teachers will instruct the meditator, please note and observe, or please label and observe the rising movement from the beginning through the middle to the very end. And by saying so, they're defining the area that should be observed. But it's clearly not meant in terms of in terms of ultimate reality. And so instead of observing the true sensations that occur, then some meditators are looking for the beginning, the middle, and the end of the rising and falling movement. So please understand that this kind of take on the practice is incorrect, and you should understand it that this is wrong. Makasa maro paramathagus darai twibu khayamare. Pero mi video sika le be pongtana pinya ne achinya pinya ti bo ma be ache sa mya aphit mya ni de so ro teke paramat ne sika mi yin ni de bu. Pero arusa yogi pukkul ri ma so lo shi yin သူရဲ့စိတ်ကြိုက်ပေးပြီးတော့မှတ်ရတယ်။မှတ်ခိုင်းရတယ်မှာ။ဝမ်းပိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ဖောင်းနေပိန်တိုင်းပေါ့ဒီမှာ။အဲ့ဒါလေးပါ။အဲ့ဒါလိုမှတ်ခိုင်းတော့တခါလဲဝမ်းပိုက်စီစိတ်ရောက်သွားတယ်။ရောက်ပါစေကိစ္စမရှိပါဘူး။အထုဆာမှာတော့ဒီလိုဖြစ်မှာပါပဲ။ တခြားတစ်ပါးသွားမဲ့အတူတော့စိတ်ဝမ်းပိုက်ပေါ်မှာစိတ်ကလေးရောက်နေတယ်ဆိုနေတော်တာပဲနည်းနည်းထိမ့်ပြီးသားဖြစ်သွားတယ်တခါမှလည်းဖောင်းတဲ့အချင်းရလောက်ပိန်တဲ့အချင်းရလောက်မှရောက်တယ်များသောအားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်ဖောင်းတဲ့အချင်းရပိန်တဲ့အချင်းရတော့မှရောက်ပါတယ်ကိစ္စမရှိဘူးချိန်တဲ့စီရဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးမဲစွာရှုလို့ဒီပညာပေါ်မှာပဲစိတ်ကလေးရောက်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တခြားတစ်ပါးမသွားရင်ဒါတော်တာပါပဲဖောင်းတဲ့ပိန်တဲ့အချင်းရလေးပေါ်မှာရောက်နေတာလည်းပဲပညာရှိပါသေးတယ်မတ်ပါမရလို့အာယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့တဲ့ပြီးတော့စိုက်ကြသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တောင်းတဲ့ပုံမှာစိုက်ကြသွားတောင်းတာလေးသိတင်းတဲ့ပုံမှာစိုက်ကြသွားတင်းတာလေးသိလှုပ်တဲ့ပုံမှာစိုက်ကြသွားလှုပ်တာလေးသိအဲ့ဒါသဘောဝသိတာပဲအဲ့ဒီတောင်းတင်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောကဖောင်းတဲ့အခိုက်ပိန်လိုက်ခိုက်မှာပဲရှိနေတာအဲ့တော့တောင်းတင်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောသိကျင်လို့ရှိရင်ဖောင်းနေတော့ပိန်နေတော့လိုက်ရှုမှသိနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့ဒီမှာအဲ့ဒါလက်တွေ့ဖြစ်ခဲ့ရှုမှသဘာဝသိနိုင်သည်ဆိုတဲ့ကိန်းသည်ဆိုရစကားအတိုင်းသိတာပါဒီတောင်းတင်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောလေးမှာစိတ်ကလေးစိုက်ကြတော့တောင်းတာကတစ်ခုသိတာကတစ်ခုတောင်းတာလေးရယုတ်သိတာလေးရနာဟောကွဲလာတယ်အဲ့ဒါပညာဆိုတာဒါပြောတာပဲပညာဆိုတာထူးထူးခြားခြားသိတာစာသိတာတဲ့စိတ်ကူးသိတာအဲ့ဒါလိုသဘာဝမဆိုင်ဘူးကိုယ်မှာရှုလို့သိသွားတာကအဲ့ဒီစာသိစဉ်းစားသိတာတဲ့ထူးခြားအသိပဲတော့ပြီးတော့ဘလုံးပထွေးကြီးသိတာလည်းမဟုတ်ဘူးတခြားစီတောင်းတာတင်းတာလေးရတစ်ခုစီသူ့ကိုသိတာလေးရတစ်ခုစီဆိုတာကွဲလာတယ်အဲ့ဒါပညာခေါ်တယ်တချို့ယူသေးတဲ့စိတ်ဆက်ဆက်မှတ်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်ဖောင်းတာလေးရတစ်ခုတည်းမဟုတ်ဘဲနဲ့ပေါ့လေဖောင်းတာလေးအစင်းရေလိုင်းလေးများလို့မှတ်တော့ဖောင်းတယ်လို့ဒီချိန်နဲ့မှတ်လိုက်တာပါပဲတိတာကတော့အစင်းနှစ်ပေါင်းသုံးပေါင်းတောင်းတင်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောလေးအခါလေးဆက်ကသွားတာပိုးပြီးတော့လည်းထူးခြားသိလာတယ်ပိုးပြီးတော့လည်းကွဲပြားသိလာတယ်
ရှုခွင့်တောင့်တင်းလှုပ်ရှားတဲ့သဘောကအစဉ်စဉ်ရှိတယ်လို့အတိလေးတွေကလည်းအဲ့ဒီနောက်ကကပ်ပြီးတော့အစဉ်စဉ်တည်သွားတယ်ဒါလည်းပဲကိုယ်ပြပြထွေးချာချာတည်တာပဲတော့အဲ့ဒီလောက်တည်တဲ့အပိုင်းကတော့နာယုခွဲခြားပြီးတော့တည်တဲ့သဘောတော့ရှိပါသေးတယ်တော့ပညာပူမိတော့ပညာပူမိပါပဲတော့တောင့်တင်းလှုပ်ရှားတဲ့ရုပ်သဘောပုံမှာပေါ့လေယုံနာရဲလို့ခွဲပြီးတော့တည်လိုက်တဲ့အတီလေးရတော့ဒါတော့ဖြစ်သွားပါပြီဒါအစာလေးပါရှိပါသေးတယ်At the very outset of one's meditation practice, it is difficult to know the ultimate reality, paramattha, of an object. The mind will frequently land on a concept, and one will not be close, a meditator will not be close to seeing ultimate reality, paramattha. At the beginning of one's practice, one has to know the preferred or preferential object of the mind, for instance, the rising and falling. Now, sometimes the mind will land on the rising and falling, and this is not too bad for a start. Sometimes the manifestation of the rising and falling will be seen. This also is no problem, this is okay. Sometimes the mind lands on the concept of the rising and falling, and this too is okay in the beginning. Now, as one with frequent contemplation, one will come to know the tension, stiffness and movement in the rising movement, and this tension, stiffness and movement can be detected only during the rising movement, while the rising movement is taking place. And therefore one, in order to pick up these specific sensations, one has to label and observe the rising movement, falling movement, while it is occurring, at the moment when it is occurring. Now, the tension that one finds or that one perceives in the rising movement is an aspect of materiality, rupa, and knowing the tension is an aspect of mentality, nama. Now, this kind of an understanding is a form of wisdom, paññā. And it has nothing to do with thinking or imagination. And furthermore, a meditator will then see an object no longer as, or will see mind and matter no more mixed up as a composite, but rather he or she will discern mentality from materiality. So understanding mentality is one, and materiality is another thing. Now, some meditators whose knowledge is further advanced, they will even see a series of tension in the rising movement, and so this is discerning more. And this is a form of wisdom, discerning wisdom, paññā. Now, meditators whose knowledge is even better than this, they will see not only a series of tension in the rising movement, but they see also a series of moments of knowing as the mental aspect. And this too then is a part of
discerning wisdom, Paṇñā. Now, with this kind of knowledge, we are in the field of wisdom, Paṇñā Bhūmi. And this discernment of mind and matter, discerning mind from matter, is only the very beginning of the development of wisdom. ဆိုလိုတာကတော့ဖောင်းကိုက်ပင်ကိုက်မှာမှတ်ခါစားမှာသုံးဟုတ်တမကရှံကပော့ဆက်ဆက်မှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီမှာတော့ဝမ်းဘက်ပေါ်ရောက်သွားရင်ဝမ်းပိုက်သိတာဒါလည်းပုံသဏ္ဍာန်ပညာကိုသိလိုက်တာဘာမှထူးဆန်းတာမဟုတ်ပါဘူးဖောင်းပိန်မှုမှာစိတ်ကကြသွားလို့ရှိရင်ဖောင်းတာလောက်ပိန်တာလောက်သိတာဒါလည်းပဲပညာသိပဲဝမ်းပိုက်ကြီးကိုသိတာလေဖောင်းပိန်မှုသိတာဒါပညာသိပဲဘာမှမထူးကြပါဘူးထူးခြားတာကတော့အဲ့ဓာတွေကိုကြော်ပြီးတော့တောက်လိုက်တင်းလိုက်လှုပ်လိုက်ရွေ့လိုက်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဓာတွေကိုသိသွားတာမှဒါမှပရမအတိခေါ်ပါတယ်တော့တဘာဝအတိခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအတိကမှန်ပါတယ်သူကတော့အဲ့ဒီအတိမျိုးရအောင်လို့ချိန်ချိန်ပြီးတော့အစိုက်မှတ်ရပါတယ်မှတ်ပါမရလို့ရှိရင်အတိကရှုခွင့်အာယုံအကပ်ပါမရတော့အာယုံနဲ့နီးတယ်လို့ဖြစ်လာပါတယ်ကတ်လေးလေးပို့ပြီးတော့နီးလေးလေးပဲခလလအရာဝတ္ထုကိုကြည့်တဲ့အခါမပိသပေမဲ့လို့တိုးကြည့်လို့ရှိရင်ပိသလာတယ်တော်တော်လေးနိကတ်သွားလို့ရှိရင်ပိုးပိသလာတယ်အနိကတ်ဆုံးကြည့်လို့ရှိရင်ကိုယ်ပြပြခြားခြားနာနာကိုသိတာပဲဆိုကြပါစို့ခြားတန်းကြီးအဝေးကနေကြည့်ရင်အတန်းပဲမြင်တာပဲအတန်းဟာပုံသဏ္ဍာန်ပညာကြီးပဲသူကတော့တူတူကြည့်တဲ့အခါလှုပ်လှုပ်ရှားရှားလေးတွေတွေးလာတယ်ဒါအကောင်တန်းကြီးပဲဆိုတော့နည်းနည်းတော့သိလာမယ်ဘာကောင်မှတော့မသိဘူးပေါ့လေတူကြည့်တဲ့အခါမှာနှစ်ကောင်တွဲသုံးကောင်တွဲသိလာမယ်အနိကဆုံးကတ်ကြည့်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တကောင်ချင်းကွဲနေတာပဲအတန်းကြီးလောက်သိတာကတော့တမညာအသိပါနည်းနည်းအတွဲလိုက်သိလာတော့နည်းနည်းထူးခြားလာပြီအနိကဆုံးကြည့်လို့တကောင်ချင်းကိုချရပဲဆိုတာအမှန်တိုင်းသိသွားလို့ရှိရင်အဲ့လိုအသိမှအသိစစ်လို့ဆိုရပါတယ်အဲ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲဒီတော့ဖောင်းပင်ကစားကိုယ်တွေကပေါ်သမျှအာယုံနေတဘာဝစစ်စစ်တွေသိချင်လို့ရှိရင်စစ်မပြတ်ဆွေးမြဲစွာရှုမှတ်ရတယ်ချိန်သားကစီအားဆိုင်ပြီးတော့မိမိရဲ့စိတ်ကိုအာယုစီအနိကရောက်သွားအောင်ပေါ့လေတွန်းပို့ရတယ်အနိကရောက်သွားမှထူးထူးခြားခြားသိတယ်ကိုယ်ရသိတယ်ဒါပဲWhat the Venerable Sayadaw is trying to say is that when the rising and falling occurs, one looks at it in a superficial way, then one will just see or know its form, and this then is a concept paṇñāti. Now, upon slightly better observation, one may see the manner, mode or manner of this rising and falling movement, and this is still just a concept. Now, special knowledge arises when one sees the specific sensations like tension, stiffness, and so on. And the tension, stiffness, then comes or qualifies as paramatta, namely ultimate reality. This then is correct, seeing the right thing. Now, with frequent contemplation, the mind tends to go and be closer and closer to the object of observation. And the closer the mind goes to the object of observation, the more is known about the object. Now, when one goes close to some object, then one will see it, some material object, one will see it in a more
detailed manner. Now let us take an example. The example of a line of ants that are crossing a road. Now, the line, seeing just a line there, a line across the road, this corresponds to seeing just a concept. And then when one goes closer to this line of ants, one sees some movement, some moving creatures there. This too is only knowing a concept. However, when one goes even closer to this line of ants, then one will be able to make out the individual ants one by one. And such kind of seeing corresponds to seeing the true nature of things. And this corresponds to true knowledge. And if in your meditation practice you want to know the true nature of an object, then you have to label and observe this object very closely, consistently, go really right up to it, and then you will come, and then you will know it in an outstanding manner. နည်းနည်းထင်ရှားတဲ့ပုံစံတစ်ခုထုတ်ပါဦးမယ်။ဆိုကြပါစို့ထိုင်စေခဏမမကနေပြီးတော့ကိုယ်နေရာမှာထိုင်ချတယ်။အဲ့ဒီထိုင်စေကာလမှာနာနဲ့ရုပ်တည်စက်ကတွဲပြီးတော့ဖြစ်နေတယ်။ဖြစ်ပုံကတော့ထိုင်နေဆိုတာအကျိုးတရားပဲ။ထိုင်နေဆိုတာကထိုင်ရင်စိတ်မရှိဘဲနဲ့ထိုင်လို့မရဘူး။ထိုင်ရင်လို့ထိုင်ချတာ။ထိုင်တော့မဲ့ပြီးမှထိုင်နေတာကနံတရား။အောက်ကိုလေးပြီးတော့ကြာတော့တာထိုင်တာကယုတ်တရား။နံနဲ့ယုတ်တွဲဖြစ်နေတယ်။ထိုင်စေခဏ၌ထိုင်နေတာကနံထိုင်တာကယုတ်။ဒါပဲတမန်စဉ်းစားကြည့်လို့ရှိရင်တော့နံနဲ့ယုတ်ပဲ။အဲ့ဒီနှမျိုးလုံးမှာထိုင်နေတာအတ္တလားအသက်ရှင်နေတဲ့အကောင်လေးလားမဟုတ်ဘူးထိုင်နေတဲ့နံတရားပဲသူကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲအတ္တမဟုတ်ဘူးသူ့မှာလည်းပဲအတ္တစီဝါမရှိဘူးဒီချင်းထိုင်ချတဲ့လေးပြီးတော့ကြာသွားတဲ့ယုတ်ကလည်းပဲအတ္တလားဇီဝအတ္တလားမဟုတ်ဘူးတောင်းတလှုပ်ရှားတဲ့ယုတ်သဘောပဲဒါပဲသူတို့ကိုယ်တိုင်ကလည်းအတ္တမဟုတ်ဘူးသူတို့ကမ္မဋ္ဌာန်းမှာလည်းပဲအတ္တစီဝါမရှိဘူးအဲ့ဒါလေးမဟုတ်ဘူးလို့ဟုတ်တာကဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီခိုက်တာမှာနည်းနည်းယုတ်ပဲအဲ့ဒါကအရသာတွေမှာပါတဲ့အရသာတဖွဲပေါ့လေကိုယ်ပိုင်တဘာဝပဲတော့အဲ့ဒီကိုယ်ပိုင်တဘာဝနာနဲ့ယုတ်သိဖို့ရထိုင်စေမှာထိုင်နေတော့မှာပေါ့လေတေးချာရှုရတယ်တော့တေးချာရှုလို့ရှိရင်ထိုင်နေတဲ့နာဆက်ထိုင်တဲ့ယုတ်ဆက်နာနဲ့ယုတ်ကိုသိလာတယ်ထူးထူးခြားခြားသိလာတယ်ဒါပဲကွဲသိပြီဆိုလို့ရှိရင်တကယ်အရှိသဘောကိုပိုင်ခြားသိလိုက်တော့အဲ့ဒါလိုကိုယ်ပူးတွဲပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့သဘောတစ်ခုကိုကိုယ်ပြမသိရင်ငါကပဲထိုင်တာပဲအတ္တကပဲထိုင်တာပဲငါလေးတကောင်အနေနဲ့ယူဆတယ်ဓမ္မအခုတည်းမှာကွဲပြားသိလိုက်တာနဲ့ပဲထိုင်တဲ့ငါဆိုတာမရှိဘူးဇီဝအစဆိုတာမရှိဘူးရှိတာကနာနဲ့ယုတ်ဆိုတာကွဲပြီးတော့သိသွားတာပဲဓမ္မအဲ့ဒါရှင်းသွားတာပဲဓမ္မတကယ်အရှိပရမတ္ထနာနဲ့ယုတ်ကွဲသိလိုက်တာနဲ့ပဲမရှိဘူးအရှိလို့ထင်မှတ်တဲ့ထင်မှားမှုပေါ့လေစက္ကရာဒိဋ္ဌိကအဲ့လိုပြုတ်သွားတယ်ဓမ္မ
Now, to give you some, evident explanation, as an example, let us take the process of sitting down. So the process of going from the standing posture into the sitting posture. And while one is performing this process of slowly sitting down, lowering the body, both mind and matter occur. Nama, Drupa are present. Now, without an intention to sit down, the process of sitting down will not take place. And it's only when the intention is there that this process will take place. Now, the intention to sit down is mentality, and the physical process of the lowering of the body, the heaviness that goes along with it, etc. This is rupa, materiality, and upon just an ordinary superficial reflection, one may think, well, it's just mind and matter involved. But the question arises, is the intention to sit down, or does the intention to sit down correspond with a self, atta? Does it correspond to some parama-atta, supreme being, or individual being, jiva? Supreme yaudevu. Oh, sorry. Jiva atta vashi. Oh, sorry. Only jiva atta. So does this correspond to the individual soul, jiva atta? And the answer is no. All that we find is a mental process, the mental intention to sit down. Now, as for the physical process of sitting down, again the question arises: is this atta? Is this self or soul? Does this correspond to jiva atta, the individual soul? The answer is no. All that we have here is just a physical process. Now, in order to know the true nature of the process of sitting down, we have to observe it while it is taking place. So while we are in the process of lowering the body. And then, upon close observation, we will be able to see a series of intentions to sit down, as well as a series of physical movements. So the process of sitting down happens in a series. And so if one does not observe carefully, then one may think that it is I who is sitting down. So one takes it as a self or soul. Now, in fact, there is no self and no soul involved in the process. And such kind of wrongful understanding is then a wrong view, taking what does not exist as something that exists. So here it is a form of sakaya deity, namely the wrong view of the existence or belief in the existence of a personality. And by clearly seeing this process of sitting down, the wrong view of personality, sakaya deity, this falls away. Susu sai shai body. Phivi tata shuma de yogi boko ma. Tayin nandia asinsin bo ma. Nan ye lo ti twa lo shi ye. Edi tayin nandia asinsin ha pinya bhumi phit twa de. Tayin ne yo asinsin bo ma ti twa lo shi ye. Edi tayin ne yo asinsin ha pinya bhumi be. Amen. Mashubu solution, Matibu solution, or a Gilisa Bumi or Lava. Shulu tea, Pina Bumi. A shame shoe, ye, Shubu Matibu solution, Gilisa Bumi Bedave. Jonah or the Nana Yoga.
နောက်ဆက်ရှုနေတဲ့အခါမှာထိုင်နေတဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်အကြောင်းတရားကြောင့်ထိုင်ရုပ်အစဉ်စဉ်အကျိုးတရားပေါ့လေထိုင်နေတဲ့စိတ်မရှိလို့ရှိရင်ထိုင်ရုပ်လည်းမဖြစ်ဘူးထိုင်ခြင်းလို့ထိုင်ရတာထိုင်ခြင်းနဲ့နံတရားရှိလို့ထိုင်ရုပ်ဖြစ်ရတာပေါ့လေထိုင်ခြင်းနဲ့နံတရားအဆက်ဆက်ရှိလို့တောင်းလိုက်တင်းလိုက်လေးကျသွားလိုက်ဆိုတဲ့အကျိုးရုပ်တရားတွေဖြစ်ရတာဒီတော့ထိုင်စေခဏ၌ထိုင်နေတာကအကြောင်းနံတရားထိုင်တာကအကျိုးရုပ်တရားအကြောင်းနဲ့အကျိုးပဲဒါပဲဟုတ်တယ်အဲ့ဒီအကြောင်းနဲ့အကျိုးပေါ်စေမှာထိုင်ချနေတော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးပေါ်စေမှာပေါ့လေအရသာတစ်ဖွဲ့ဖြစ်တဲ့အကြောင်းနဲ့အကျိုးပေါ်စေမှာပေါ့လေဒီစေမှာထိုင်နေလို့ရှုမှတ်ရပါလားအကြောင်းနံတရားလည်းသိလာတယ်အကျိုးနံတရားလည်းသိလာတယ်အကြောင်းနံတရားကြောင့်အကျိုးယုတ်တရားဖြစ်တယ်ဒီအကြောင်းကြောင့်ဒီအကျိုးဖြစ်တယ်ဆိုတာပေါ့လေကွဲပြားပြီးတော့နားလည်လာတာအကြောင်းနဲ့အကျိုးကွဲပြားပြီးတော့နားလည်လာတာဒီတော့သူ့အကြောင်းနဲ့သူ့အကျိုးကွဲပြားပြီးတော့နားလည်တော့ထိုင်ရုပ်အစဉ်စဉ်ဟာအကြောင်းပဲဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးအကြောင်းနဲ့ဖြစ်တာဒီလိုအကြောင်းနဲ့ဖြစ်တဲ့နေရာမှာလည်းပဲဆံရအကြောင်းကြောင့်ဆံရအကျိုးတွေဖြစ်တာထိုင်ရင်းတဲ့နံတရားကြောင့်ထိုင်ရုပ်ဖြစ်ရတာထိုင်ရင်းရဲ့နံတရားဟာတကူရှင်တယောက်ယောက်လားပြမလားတရားလားဘာလားဆိုတော့ဘာမှမဟုတ်တာကတော့အကြောင်းနံတရားပဲဒါပဲဒီနေရာမှာဒီဖန်တီးခြင်းတဲ့ပြမတရားမရှိတော့ဘူးရှိတာကကောအကြောင်းမှမတွေ့တာပဲအဲ့တော့အကြောင်းမှတွေ့သွားလို့ရှိရင်ယုံဝတ္တတရားတွေခင်းသွားတာပဲရှင်းသွားတာပဲအဲ့ဒါဟာပညာတစ်ခုတိုးလာတာပေါ့ထိုင်ရင်းနဲ့နာအစင်းစင်းကပေါ်မှာသူ့ကိုတည်သွားလို့ရှိရင်အကြောင်းနာသိလိုက်တာဒါပညာဘုံမိထိုင်ရုပ်အစင်းစင်းပေါ်မှာစိတ်ကကြာသွားလို့ရှိရင်အကျိုးယုတ်တရားပေါ်မှာအတိကရောက်သွားတာဖြစ်တော့အဲ့ဒီအကျိုးယုတ်တရားဟာပညာဘုံမိပဲဒါပဲအဲ့လိုပညာဘုံမိဖြစ်အောင်အမြဲပြရှုမှတ်နေရတာပါပဲ When one carefully, respectfully, diligently, closely, and energetically observes the process of sitting down, then one will come to see a series of mental intentions to sit down. And this kind of seeing, then is a form of Panya Bhumi. So with that one is in the field of wisdom. And then also seeing a series of physical, or seeing a series of physical movements as part of the process of lowering the body. This too, then is Panya Bhumi, namely one is in the field of wisdom. Now, not contemplating this process of sitting down properly, one will not know anything, and rather, and with that one lands in Kilesa Bhumi, the field of defilements, and it's as simple as this. Now, upon observation, we find there's only mind and matter involved, only nama and rupa are there. When one continues to practice meditation, then one will realize that the intention to sit down is the cause. And this intention is a mental phenomenon. And because of this series of mental intentions, the physical process of sitting down takes place. Now, the physical process of sitting down is the effect. So, and this physical process then corresponds, or is a form of, or corresponds to materiality. And so, all we have here is a cause and an effect. When
this process is properly contemplated, then one comes to understand that there is just the cause, or only the cause and effect relationship exists. And one understands further that without a cause, the process of sitting down will not take place. And one will further understand that it is because of a very relevant cause, a specific cause, that the effect of sitting down takes place. So, does the process of sitting down take place because of some supreme being, some Brahma creator or so? The answer is clearly no. All that there is just cause and effect. And there's no supreme being involved. And with this kind of an understanding, doubt is removed. And by discerning, by knowing at the outset of the practice, or discerning mind from matter, one is in Panya Bhumi, so the field of wisdom, and by then further knowing the cause and effect relationship, knowing one thing to be the mental phenomena, the other thing being a physical phenomena, again one is in Panya Bhumi. And these physical as well as mental phenomena have to be contemplated at all times. အခုလိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအမှတ်ထုတ်ခဲ့တဲ့အချိန်ကြီးကမြင်ရနေတော့ကိုယ်ရဲ့ကအကြောင်းအကျိုးတရားတွေပေါ့လေအကြောင်းကြောင့်အကျိုးဖြစ်ပုံတွေပေါ့လေမတိတွေကထပ်နေတာပဲတမနစ်မှာဆိုရင်အချိန်ပေါင်း60ပေါ့9မိနစ်ဆို300တနာရီဆို3600ဆိုတော့နိုင်ပေါင်းများစွာပေါ့လေသိမ့်နဲ့တန်းနဲ့ခြီးပြီးတော့ကိုယ်တွေကမတိမှုတွေကထပ်နေတော့တွေ့ဝေသွားတာမှုံမှမပြတ်မသားဖြစ်ကုန်တာပြတ်မသားဖြစ်ကုန်တော့အကြောင်းမဲ့ဖြစ်သလိုလိုပြီးတော့တူကပဲဖန်ဆင်းပေးသလိုလိုပေါ့လေဒီမှာဒါမျိုးတွေလည်းဖြစ်လာတယ်အခုတော့အကြောင်းနဲ့အကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပုံလေးတွေရှုတော့ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာပေါ့လေမြင်သိသွားတယ်အဲ့ဒါယထာဘူတဉာဏဒသနာလို့ခေါ်ပါတယ်ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာသိမြင်တဲ့ဉာဏ်နဲ့အဲ့ဒီဉာဏ်ဖြစ်ဖို့အဲ့ဒီဉာဏ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ငါကယုံမတန်တရားတွေကင်းပြီးတော့ပေါ့လေအတိမှန်ရပုံလေးတွေနောက်နေကြမှာဆက်တက်ပြီးတော့လက်တွေ့ပုံစံနဲ့ရှင်းပြပါဦးမယ်ဒီနေ့တနားကြီးပြည့်သွားတာမဟုတ်လို့ဒါပဲတော့ကြအောင်စို့Meditators who do not practice like this will not know, will not come to know anything. And so within one minute there will be 60 moments of not knowing properly. In 5 minutes there will be 300 moments of not knowing anything. And in 1 hour there will be 3,600 times of not knowing. Did I say anything wrong? No. And then for many hours there'll be in many hours there'll be many moments of not knowing properly, and as a result one ends up bewildered, confused, and one may think that well, the phenomena are happening without a cause, or one may believe that some irrelevant cause is important. Now, on the other hand, when one clearly, correctly understands the cause and effect relationship according to true reality, and this is given in the Pali language as yata bhuta jnana dasana, then this one will be free from bewilderment.
And Yata Bhutanyana Dasana means to see in accordance to reality, as it really is. And the way to develop this particular knowledge, Yata Bhutanyana Dasana, will be explained tomorrow as the hour is up, and so the Venerable Sayadaw would like to stop at this point.